O na ĩtina wa ayũmbe kauta kuma kauntinĩ ya Makueni kũweta kana waki wa masoko ala mavathĩwe mbesa nĩ silikalĩ ya katĩ wĩ mokonĩ moo, yu kaunti ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsya ĩseso ya kũvingũa waki wa amwe ma masoko aa. Mwandu Lucy Mulili akĩneena maovisinĩ ma ngavana ĩtina wa kũkomana na maovisa kuma silikalĩnĩ ya katĩ nĩwaweta kana soko ii ivanĩwe kwakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 6 na inengelelw'a silikalĩ ya kaunti kwondũ wa kũsiũngamĩa. Ũndũ wa masoko aa kana ũndũ wa masoko aa nũnaetete ĩvyũvi yingĩ kyumwanĩ kĩvĩtũku katĩ wa ayũmbe na silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Tũelew'e mbeange nĩ Caleb Kyalo kuma kauntinĩ ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote maovisinĩ ma ngavana, Mwandu Lucy Mulili nĩwaweta kana nĩmeũvungũa soko ii, soko wa Kasikeu, soko wa Kĩkĩma, soko wa Makĩndũ na soko wa Kĩlala kyumwanĩ kĩĩ na mwambĩĩonĩ wa kyumwanĩ tũũkwata, akĩweta kana ene kandalasi nĩmaĩkĩĩthĩtw'e yu kwĩthwa me kĩwanzanĩ kwondũ wa ũthũkũmi wa masoko aa. Sisi kama kaunti ya Makueni tunaheshimu na tunaudhamini sana huo ushirikiano tuko na huo pamoja tukiwa na national government. Leo tutakuwa tunaenda pale Kasikeu Market ku launch hiyo soko. Kesho kutakuwa na launch ya soko ya Kĩkĩma. Kesho kutwa tutaenda ku launch Makĩndũ, na Jumatatu inayokuja tutakuwa hapa Kĩlala Market. Kwa hivyo hizo soko nne tayari, contractors wako tayari na launch ya hizo project itafanyika, ndio hiyo kazi ianze. Mũnini wa ngavana nĩwaweta kana waki wa masoko aa nũvingũa myanya ya mawĩa kwa ala masomete mawĩa me kĩvathũkany'o ma waki, o vamwe na andũ ma moko, kũu akĩweta kana kaunti nĩkũkwatĩanĩa na nzama ya housing kũsukumĩĩa kwakwa kwa malelũ ala malikĩte sokonĩ ii. Now, mimi naelewa ya kwamba swali lile liko kwa roho za watu ni kuuliza watu wetu wataandikwa kazi. Ndio, kutakuwa na skilled labor na unskilled labor. Wale ambao wana watu wa mkono watatoka hapa kwetu, na contractors tayari wameelezwa namna hiyo. Wale ambao wako skilled na wako na ujuzi zaidi wanaweza kutoka mahali kwingine kama hawezi kupatikana hapa kwa kaunti. Kwa hivyo, ningependa kueleza watu wa Makueni, msiwe na wasiwasi. Wale ambao mnaweza fanya kazi ya mkono, mtaenda pale, itakuwa contractor wakishirikiana na PMC, na ikuwe ni watu ambao wanaweza kufanya kazi, sababu remember, contractor pia ni biashara, amepewa contract na anahitajika kufanya vizuri. Kwa hivyo wale mnaenda pale mfanye kazi vizuri, wale mtapata hiyo nafasi ya kuajiriwa. Ũu wĩũka ĩtina wa ĩvyũvĩ ya ngusanĩsyo ila itonya kũwetwa ta sya kĩũteti kũkũsĩĩwa katĩ wa silikalĩ wa kaunti na ayũmbe kauta wa mĩtũkĩ Erastus Kĩvasũ wa Mbooni na Mwengi Mũtuse wa Makĩndũ, makĩweta kana waki wa masoko aa wĩ ungu wa moko ma ayũmbe, ĩndĩ ti silikalĩ wa kaunti. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.